Ҫитес ҫул Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен 22 миллиард тенкӗ ытла укҫа ҫитмелле. Кун пирки паян Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть Мускавра Раҫҫей финанс министрӗн ҫумӗпе Леонид Гарнинпа тӗл пулнӑ. Тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явнӑ вӗсем. 22 миллиард та 648 миллион тенкӗ укҫа килни федераци центрӗсемпе лайӑх ӗҫленине пӗлтерет терӗ Михаил Васильевич. Укҫа виҫи ҫулсерен ӳссе пыни те ҫакна ҫирӗплетет. Финанс министерствипе республика малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Ҫитес ҫулхи ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче Чӑваш Ене министерствӑран ӗҫлӗ ушкӑн ҫитмелле. Ҫавӑнпа та пурлӑх ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене маларах татса памаллине астутарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Канаш хулипе ҫыхӑннӑ документсене те вӑхӑтра хатӗрлемелле, унсӑрӑн укҫа килессе ан та кӗтӗр, терӗ вӑл. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ене Раҫҫей транспорт министрӗ те ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килсе кайӗ. Унччен хӑш-пӗр ыйтусене пӑхса тухмалла. Сӑмахран, Улатӑр ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртсе тӑма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та халиччен регионӑн шутланакан ҫула федераци тытӑмне куҫармаллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ӑна валли кирлӗ документсене халех хатӗрлемелле. Михаил Игнатьев ырӑ хыпар та пӗлтерчӗ. Республика конкурса хутшӑнса гранта тивӗҫнӗ. Унӑн виҫи пирки ҫитес кӑларӑмсенче пӗлтерӗпӗр.